Siin on ainult üks selline argument, mis välja tuuakse, miks üritatakse auto osta siis mitte ametliku esindaja käest, vaid siis otse kellegi inimese käest, et see tuleb odavam. No palju paneb vahendaja sellele auto müügi vahendamisele enda poolt mingit raha sinna vahele? See sõltub ka asjaoludest. Alustades sellest, et kuidas seda tehingut finantseeritakse. Näiteks meie puhul, ma ei saa kõigi teiste eest rääkida, meie puhul on see, et mida suurem on inimese enda finantseering, seda väiksem on vahendustasu. Kui me paneme 100% ise kogu raha alla, et siis ilmselgelt me võtame rohkem raha selle eest. Mis see tähendab, panete oma raha alla 100%? Ehk et kui on vaja osta Saksast auto, endal puuduvad võimalused vahendid, siis me ostame selle auto oma raha eest ja müüme Eesti liisingule. Ehk et tegelikult ei ole ka siit nüüd tagasi minnes, et miks see tellimise võlu on. Et vanasti oli teadmine, et on vaja kindlasti raha, et see auto Saksamaalt või mida iganes Euroopa riigist välja osta, siis täna seda ei ole vaja. Räägitakse läbi liisingu tingimused eelnevalt, kui liising on öelnud jah, siis inimene ei pea selle peale mõtlema, et kes, kellele, mis hetkel palju maksab. Inimene teeb oma sissemaksu, on see siis 10, 15, 20% ja saab auto kätte koos tehnilise passiga ja tal hakkavad igakuiselt liisingust arved tulema. Et see tegelikult ongi selle asja võlu, mis on selle lihtsaks teinud, mis vanasti ei olnud võimalik. No aga siis tekibki siin küsimus, et kui inimene kui ta ostab teise inimesest auto, siis ta peab selle raha niikuinii välja käima. Oletame, et ta tellib teie käest auto ja käibki selle raha kõik välja. Mis siis, millistest numbritest me siis räägime vahendustasu puhul? Ehk ma tahaks praegu tuua selle numbri välja, et kui palju siis inimene rahaliselt kaotab selles mõttes, kui ta ostab teie käest, saab samas koha, kuhu tagasi tulla, ostab eraisiku käest otse käest, vahendustasu ei maksa ja pole ka mingisugust kindlustunnet. Kas see väärib seda? Siinkohal ma isegi ei oska öelda, kui palju võtavad need nii-öelda siis, mismoodi see sõna oli, mingid mehed kuskilt, eks ju. Et ma ei tea seda summat, aga meil vahendustasu algab 300-st, sõltub asjaoludest 500-600 kuni 1000, kallimatel autodel 1500, aga et see on kõik proportsionaalselt nagu väga loogiline mõistlik ja kliendid on valmis sellest tasuma, et nad saavadki aru, et mille eest nad tasuvad. Ma toon siin ühe näite, mind ikkagi huvitab lõpuks see, et milleni ma tahan välja jõuda, et mille eest inimene vahendustasu maksab, loomulikult kelle asi see on, et mille eest firma vahendustasu võtab, aga ma tahan, nagu ma ka sissejuhatuses lubasin, inimesteni tuua lihtsalt see ausa numbri, et ta teab, et ta maksab teatud summa ja mille eest ta siis selle maksab. No ma toon sellise näite, et võtame, ma ei tea, Volkswagen Passati, hind alates seal 20, võib-olla 25 000 eurot. Inimene tahab nüüd selle ise Saksamaalt tuua, ta tuleb teie juurde, tal on see raha olemas ja teise variandina tal ei ole seda raha olemas. Mis see talle vahendustasu poolt siis maksma läheb? Jaa, et seda peab vaatama nüüd autopõhiselt alati eraldi, aga suurusjärkudena julgen peast öelda, et kui ta on see raha kõik olemas, siis see on umbes 400 eurot puhas meie vahendustasu. Ja kui ta soovib meie finantseeringut või panga finantseeringut, siis see vahendustasu võib minna umbes 800 euroni. Okei, ma küsin veel kord, läheme siis, ma saan aru, et mu küsimused juba sellist ebameeldivamasse kanti, aga mida ta saab selle raha eest siis? On see puhas teie tasku pistetav selles mõttes raha või teete te ka selle eest midagi? No ilmselgelt me selle tasku pistame, aga me teeme ka sellest midagi ja me teeme sellest päris palju, et alates siis taustakontrollist, taustakontrolli alla läheb nii sõiduk kui sõiduki müüja, kogu finantseerimine, mis tegelikult on suur risk, kellele raha kanda, näiteks kui te ise ei tea asju, siis kellele üldse raha kanda, kas julgeb kanda. Et seda kõike peab teadma ja tundma turgu. Logistika, kuidas see auto siia saab. Mida me sellest teeme, et see vahendustasu sisaldab siis kõiki meie tegemisi ja nende tegemiste hulka lähevadki siis need eelnevalt loetud asjad, et kuni siis edasi nüüd, et transport, Eesti autoregistris arvele võtmine ja kõik muud vajalikud protseduurid, mis on müügi ettevalmistusega seotud. Ja lõpuks jääb ju ka ikkagi veel see teadmine kliendile, et tal on koht, kuhu tulla. No ilmselgelt, et see ongi see kõige suurem, et kui ta on siit selle ostnud, siis ta saab siia alati tagasi tulla, et kui ta on selle X-kohast ostnud, siis ei saa olla kindel, et tal on sinna tagasi minna, ehk jõuame tagasi selle turu näiteni, nagu vanasti oli, et ei ole kindel, et see sama Jaan on selle sama koha peal järgmine laupäev turul.